pini ladak hawar ka pregalong along ri ka pregalong kewang pen karbing long sulang do radapan isi biuta kapacita kantung lam the lapo hello nasi ladak nili tumalong ladak Nagaland State Arlo ladak capital lo Kohima ahawar lo lasi ladak kewang nangko karbing long pen ladaan kewang pen nili tumlabang solam kacingki kacetan lapen bidi surya ke NG pura ladak Nagaland State Arlo daku himalong texture jitu naga khe tu je tribal pola ase tribal along le phelang kachirai komji aputha lasi banga khe tumke parok kona mana aphan longle phelang apota pipe lapen chuki chuka mamu trading license andame ki pacuklem long tema sitame alang le tumke license alang tumhan pipe lapen longle phelang apota alang tumhan pipe alang tumpa klem sitame so banga methanga khe amen lapen lahai hemrit sitame dokandaruan sitame lake naga atumsi ahempu harada kacongdak kedudun abagali son halwa sona bangke kado we marori parokan tadu kedu sitame bangke naga akhe under side sitame ilitum Karbi Anglong district along ilitum tribal area tribal hianang bong sitame Karbi Anglong district along bangke ilitum la puson kalida lase hada ke pinangan longle phelang non thedung company aphan kahodai lapen haladak company aphan aphialam hada konane bihar pen kewang bihari ke bikiche tumaphan lapen rajasthan pen kewang marori tumaphan lapen bengal pen nangkebe Kolkata pen kewang bengalia khe aphan harada tung Karbi Anglong autonomous district council atuma bangke land and revenue department atum bangke halatuma bangke ilitum Karbi Anglong ka chetheklong bangke halada longle phelang ahem phusi pimanet amatsi ilitum Karbi tum bangsi ilitum si bangalong riki dodunuson emethang Karbi tum methang along ri longpan methang along ri keche hang hor bangke ilitum Karbi khe tumangsi ereng ihukisu ilitum si nitum se hempu pu kecik rong ilitum pota renglor apota ci odong amat along le phelang adim aklong bangke parokona mana abihari marwari abengali atomangsi nang cirai pitim nang do pitim labang so pena jok pinang ana Karbi tun ke areng solo lasi patumi di kalom atumi bangke nilitum ta kadu kawe labang sulong le phelang kaci song pura lake phelang pilong setame labang so keng pen kedam eli jitu jengkha lapen dak an phelang pian ahithian so kaci song tame nilitum ta halada arja dunlo claim dunlo ba chitu dunlo la sonda taksi la so aprang ilitum Karbi Anglong long social media long ketheklong jitu KSA claim barim alang le thangsing temung akehai alang le ke ex president no alang li sitame isi Karbi akhe lapen Karbi long ripu alang li kachema thapen job long le phelang lahai alam ki kaching ki chithan bo muna ho hala bang akhe ye bang ke Karbi phan ilang plot lake thangsing timung alang li inura phan le ke lang plot la pukali lake Karbi akhe kan ke lang plot nang feridor de elitum phan ilang rop si alang li phan kachidan puludan de elitum phan pheri me meang ang po bang sini litum tame Karbi Anglong long le phelang bang ke jok nang jitang po kamat hapen si kunat rumah labang so itum jakong kelong ji kun mat sini tum hanang thanang peri puma labang so kaci song ke pleng je phan pura pini ladak Nagaland State along dak Kohima Nagaland State a capital Kohima along lasi ladak saru lapen texture atum ladak amithang naga khe phan culture ja hip texture set abang putophan si tribal atum ko puson si kichipi jok nang jima labang solam mang keni litum bidi sure ki en phansi wanglo la salang litum mang ke la kado kawe Nagaland State along methang long ri long pat alang litum methang along le phelang ka chirai kom thip abidi bang lang tunan thanon lo alang litum ke klem bom ke dam bom kama bang ke asia lang tum mang ke ning isi du nai ke aphan pethi paprang ni munit hian jinghon nang ji munit uke ajat akheda pidunang sitame itum along ri farman si ehem rit ikim pire lo potsi emithanga khe phan jinghon paprang nang ji
po bangsi lakado kave chingki ki je than long le tum bidi suri na bidun lo la si Karbi Anglong long nili tum ko son si long le phelang non la haya khepen arong re jitu schedule area schedule tribal belt and blocks jitu labang so ilitun protected area labang so sixth schedule constitution of India la so teng pen nang le tum chi othip nang ji la pen hala daga bangke hokper bangke nona teng pulutan pe la ke nang le tum council ke ja atum hala ke Karbi khe nang me thang khe phan ke rai thip ji aning ke hang hi la pen lak bangke ke thep thip a joine ta hai pu bang selang le tum ke ili tum Karbi Anglong ten mas council ke ja ke thiki ding dum phan la puson selang le tum ke nang ma tha dum long lo pulutan pe ili tum a hok peda bang ke ili tum na puson banga ke acara tum anta akapre ka tribe tum anke non la puson si hadak ili tum Karbi Anglong long ke thiki ding la pen nok pe tum ma phan la pen hala politician la pen hala dak non ke cari bom ake thiki ding atum non ke ili tum Karbi Anglong long ke kachi thang klong asam kang pi long anta melang le anong nam ke dudun klong ili tum Karbi Anglong asiem atum la puson le tribal atum ana kapre nang ma tha du na bang ke jitu council atum bang ke sixth schedule mate council ja kong ke pherang hai hi ba la ke bang ke phana lom ke pathi la pen non bang ke la acara tum anta la puson sinang ma tha dun de lo nang le tum Karbi tuman isidora lake bang phan ke lang rem je phan kali lake constitution la pen arong si tum phan ithik pitam de lopot lake nang tum Karbi an ipeng vet not lake nang tum chirai thip not lake ke chirai ye ja kongsi government tum ta central government tum ke itung phan constitution ithik pilo apo sila ke ahok pen non nang le tum rata chitu nang po la pen ahok pen ning ke chila nai la pen ahok pen akam bikle nai ya tum bang ke lake council ke ja tum la pen nang le tum Karbi pusinang pudun Karbi atum asongja Karbi atum asongja pi asongja potuma bangke lake Karbi nang tum mithang akhai pan kaching hon aning avetik ke nang litung la pan arjab dumji pusi nili tum tame Karbi Anglong song mahang patheklo katsa pu lake Karbi Anglong Territorial Social Security Association pu labang so mahang pathek lake nili tum tame thang jungjung han ka lip pu se ha ke cheng pe de tum labang so asimelo ba labang so mahang pathek ota rada phan panong siklem lo raposi unan nili tum ke thek an ke chini an la ke jir pu la pen ja kom horang ke do tum phan an bidi sure pon bom si labuso na kan rada phan amwarni si labang so long le phelang ke jok nang ji la ke nili tum de la ke claim ji la po ban ta kali hasa hada non Karbi ka chi song long bang chirap chetu nang po la pen dak non la dak nili tum ke do bom la ke Kohima long lo la sila dak non nili tum bang ke hala dak alu hidu men chingki chithan etsi tum chikat etsi la bang so lama ke Karbi Anglong rat phandame thethini ba setame nili tum la bang so ke pachet takji pu bang si nili tum la dak algi long adin chingrum si la sodang do Karbi ara phan bidi sore nang pidunang ji la pen Karbi Anglong long le phelanga bang ke parokona mana ari ding gitu ana bangke ili tum chi hek enang po la pen ang di si ang dong si ingri si ning si kido pen non bangke ili tum kaching rumah porlo po bang si solang do Karbi Anglong arat do ana phan ki bi ki thi la pen pisar la pen pusar atom phan an atame nili tumahin pen kachuniri the dung kachuniri kang dung bangke la hello